Assalamualaikum, sepihak dek kami kunan datang nan sararak langkah dari rumah sarayun lenggang dinan golong menuju ranah kampung Nangko. Kampung nan endah ketinggian di paga bukit Bakuliliang di salo gunung Tungku Tigo nan cukui sajarangan. Batang kerambia linggayuran rumpuiknya gatia-gatialan sawah bapiriang dinan data ladang mapetak dinaler yang cando dusun batumpak-tumpak. Mai jaurono parak mudo jaguang mau piah bilang tangkai bak timah bungo ladoyo. Buah taruang ayun-ayunan salo manyalo kacang panjang ngan timun mangarang buah. Maka diliakanlah jalanan panjang jalan raya titian batu labuh gadang cindai tajelo. Labuh gadang cindai tajelo kasiaknya mipih bak di pipi apa siannya aluh bak di tintiang batu bulik susun bersusun. Pagai duit balik batimba pudiang ameh sabalah luar pudiang hitam sabalah dalam jiluang babatang-batang membelok lalu kailaman. Membelok lalu kailaman laman nanindak panjang ngamek malayah bungo saliguri merumbai bungo tali-tali bungo tinjau sepanjang kawan tabik keromo randa-randa. Mako babunyilah bunyi-bunyian maringnya si balang tandai berkukuak kinan tan cuci marintak balam bungo tawa. Talengong ke dalam parak cubadak lalayan baru kamun yang sandaran lalu limo manih pautan kudu. Tabek nan bunta bakiambang ayah janiah ikan jinak ulari berbondong-bondong pada sapek basiku-siku abada puyu barada yameh gariang melintai-lintai go. Salorong di badan diri kami nan bak semisa beruang bondo tabang sekawan di udaro. Babega dari rimbon satumpak merauk di kayu rimbun daun tatagun maliak rantiang laikos. Kanari bukan kanari sajo sekajui tumbuh jui lalang, kamari bukan kamari sajo gadang kasui dan bajalang. Badia japun di Bangkaulu penembak kapa di Muaro bari ampun nambo dek pangulu sambutlah salam dek juaro. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lapanek kami dek babansi bansi tasanda di Pamatang, lapanek kami dek mananti baanya sultan talambek datang. Di malam semalam nangko anta bulan konantara anta bintang nanan cayo. Gadang hati dak tabado kok nan ditunggu Allah datang nan dijapui Allah tabao. Ramu-ramu di pedalaman patah sayok tabang beranti menukiak ke dalam ladang. Usah lamo sultan di laman nan biak cibuak basuala kaki naik kate rumah gadang. Kato nanindak menanti jawab gayong nan usah sultan sabui jo karajo sajo sultan iriangkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah saujui dengan simpuas barik bungka nam piawai neracun lurui main daun nindak besibak jo besisia bukan bainggo jo babate. Sambah kepado niniak mama nan gadang masa batuah nama pucuk sabana bule namba urek sabana tunggang dianjung tinggi diamba gadang sandi andiko dalam kampung tampuk jo tangkai di nagari. Nan ba umpamo kayu gadang di tengah koto baurek limbago matan badahan cupak jo gantang barantiang bari balabe babungo rimbun de adek babuah katonan bana. Bulia baselo di ureknyo dapet basanda di batangnya gantungan cupak nan duo. Pertama cupak usali, kedua cupak buatan. Sampai kepada Imam Khatib bila Maulana jo tuangku tahu dihala dengan haram seratosa dengan batas kulua bendang adat limbago. Kulu balang jo ampang limo jo manti pagai adat parik dalam pagaran kokoh. Cadiak jo tahu pandai nanari jo bijaksano tahu diangin nambah siru tahu diombak nambah sabuang serato dahan kamaimpo ataupun rantiang kamancucua. Tahu di ujung kata sampai balon bakilek labakalam bulala sangkap 30. Tekilek ikan dalam maya ikan tekilek jalo tibo lah tantu jantan batinonya. Seratonan mudo pembimbing dunia nan capek kaki ringan tangan capek kaki indak penaruang capek tangan indak pemacah. Aso terantang duo sudah hatinya suci bermuka janiah. Tahu dimalu dengan sopan serato raso jo pareso. Tarui pulau kebundokan buang limpape rumah nang gadang sumarak di dalam kampung hiasan dalam negari. Kok iduit tampek banasa kok mati tampek baniai.
Kaunduang-unduang kabarinah kapayang panji kasarugo amban purwa aluang bunian urang nandudua jasukatan. Kalilawa di Pulau Rimbang anak rusuh mati tadabiah kok gawa minta ditimbang kok doso ampun nalabiah. Tungkek galah amai dirajo sitaba di balik pakan kalau salah tobatlah ambo kok bana samo diamalkan. Amanya Ustaz berarti. Ambo, Sambah tiba pada Ustaz. menitahlah. Pihak di kami sepangkalan ditampai hujan yang berasa panen berpuhun nama nyusun matuk pekerjaan di rumah nangko. Sekiranya ada kata sepatah kersabui rundiang sebuah nang ketangah ia kan terabik di badan diri ambo. Yolah. Sumbuh kun keterabik di badan diri ambo bukanlah ceceh karena waka bukannya gen yang karena kain sorong lompatan di galanggang. Tapi ambo kok pai lai jorundiangan dan tinggal lai jomu pakai. Apalah yang menjadi buah pesambahan yang kebetibokan kebakai sultan. Yaitu aduk ke badan diri kami sepangkalan dek sarik berkisah dengan sampi suka bertenggang dengan tidak makos tantang penantian kami disiko. Mungkin kabasuo sumbang jo salah sasek jo gawa. Kok tibo indak tapabasukan datang dan indak tamuliakan indak basuo tampan jo teratik lelo jo kerena. Nampatrik terletak di ulu tailiakan ipabisan kok taperampiangkan mohon diminta banyak-banyak kari lansutan gadang-gadang. Sekian sambah perusutan. Ayo manya Semandaro. Laisan. Sambah tibo berusutan. Nitalah. Sultan surang sampai ambo menghantarkan sambah. Tapi yang menjadi ujit mengkasih ambo bana ialah kepada wangku-wangku minyak mamak dan gadang basa betuah. Urek tunggang pucuk nan bulek di nagari dahan rampak daun narimbun di pusako putiak labek buah naranun makanan urang saalam. Langkuk sarato Imam Khatib palito nan tidak kunjung padam suluh nyalo masuk di dunia bendangnya sampai ke akhirat. Nan duduaknya baca min kitab tagaknya rintang jo pituah. Taruh kepada ucadiak pandai orang menarih candukio pandai mahagak mahagiahkan ke unci yang tidak mencucuk tajamnya tidak melukui pasak kungkuang kunci dan taguah sumarak koto di nagari. Maka nak salangkuk ganuknya lah salamnya sambah hambo kepada silang nambah pangka kerajunan bajunjuang nan maharah nan maico nama nanai meletakkan pekerjaan di atas rumah kadang nangko ujung persambahan kepada Samandaro. Yolah. Allah nama menjadi buah persambahan lambo. Mendangai imbauan Sultan Cako gumanta sugalo betang tubuh bakipeh paluah kadado bakaja darah kemuko apalah sabab tebe itu. Lariak kepada badan nambo tani barai hidup kaciak nang jolong sudah. Kalangkapan balulai cupik balaya di tapi-tapi ke tengah takui de galombang ke pulau garik de buayo lakek pituah Sultan Juwo. Lakek pituah Sultan Juwo baburu ke padang data dapatlah rusuh balang kaki dia lau ke tengah padang. Baguru ke palang aja baru baraja guru mati di silau surit-surit leilang. Baguncang bumi je langit berombak lawik sailan bakumpua karang katapi kok karam mambo tantang itu tan. Akan tetapi sesudah ditimbang makna kato di silau makna ragi nyatolah nang kato wajib dijawab nang gayong wajib disambut. Bahas tantang daripada itu aduk ke badan diri ambo kini ko tapeklah bak mamangan orang dulu sebarai orang pai manyumpi kematan dicari kutiko bayak dipilih masunan nelok maka diambillah galah salapas ke hutan. Lah tibo dirimbo nang satumpak dipandang ilia jemudiak dilihat kiri jo kanan tampaklah si burung nuri inggo di kayu nang sabatang sedang mengirai-ngirai sayuk sedang malapeh-lapeh payah. Lalu diambil sumpitan gadang serato damak nan baipuah disumpik burung ateh dahan. Setibo damak dia teh begaluit je bungo kambang babenda je buah ranun babega-bega jo awan. Maka sementara burung nak ke tangan diwalakan katos ketiko menanti usan sementara lagi ke dalam mana tu kan. Yolah sampai dek setempat kecil. Sakiralah. Panjang buah kemarin Sultan tadi lah susunan adek jelimbago. Kalau adek ada bertangkai pusako ada bertampuk ke undang ada talinya mengabek undang jus kato mengabek kato jo pakai itulah bana ke dituri. Baanan kini. Tetapi niat dari Sultan tumbuh pengana dalam mati nak membawa kato jo bayo mencari bananan sebuah diadat itu bersuruh kandak undang nambah amalkan. Mujio batimpo jana nelok tu ala laki dan mulia usala ragu tentang itu kami menanti beritonya. Sekian pemberi dari ambo. Alhamdulillah makaikan mo. Mak semudo lain. Di awal kato nan sepatah salam tajilo kena rape kato tetap buah dinan banyak di persembahan mamak majalang. Italah. Wujudnya sambah nan tertimpo pada mamak nyatu tawala di ukuran tabayang bari di balabeh bana bandai kato lidah. Di curiang bari dahulu di awal kato nan sepatah sambah tibo di alek jamu nan datang dari pihak sepangka. Batu nyalik ini karena sesuai juga undang ketua mamak. Babi dua kan yo benang kodoh mak kok jalan menentu. Mako teraduk sambah jetitah dari sepangka kepada wale. Anggota tiangkan kenan tuo ketua jawab yang bersambut ke dari mamak terabitnya. Itu sambah pada mak mudo. Alah sampai serang perhatian. Sampai. Artinya sambah titah serang perhatian saja di ambak gadang dan yang tinggi. Tina tidak kamu ulang bana permintaan serang perhatian diulang itu je kan sabut kok bana sampai je serang perhatian di bawah sekata tu memakai menjapuk nang kabarina menanti.
Sampai menanti mak. Datuk Jamil. Hai. Tino sebelum penitaan yang botibokan ada yang jadinya beri mamanya. Belallah. Tino sampai kita nang kambotibokan makanya nampak kini nangko kenal tiba ulak di kerajaan pokok di Silang Pangka. Nam menjadi ulak di kerajaan pokok Silang Pangka tantang arela jemaah. Kok lailah duduk ko nendak tempat no terdudukan ia bana kerajaan pokok Silang Pangka mintakan rela jemaah kepada niat jemaah 170 nampai sabondong pulang sampuh. Teranta je penita makiambo lah berjawab nang kabarino kepada kerajaan pokok Silang Pangka dia ada kato nama yo delok jalan mah ke menjepuk yang kenya. Lah sampai buat penitaan setemudo. Alah, Mas setemudo. lai. Atino sampai titah ni setemudo saja di Amba Gadang dan Juan Tinggi menjadi penitaan ni setemudo semasa Cako. Tangkatul 30 ulak dari kerajaan pokok di Silang Pangka. Akulah nak menjadi ulak di kerajaan pokok Silang Pangka nama nanti kini tantangan kedudukan inyak jemaah satu guru sadono dan tengah rumah kalau duduk nak pertampai no. Ia wana kerajaan pokok Silang Pangka minta lidah jemaah kepada inyak jemaah satu guru sadono dan tengah rumah. Tanta perintahan kepada tamudo lawa jawab nang kabarino kepada kerajaan pokok Silang Pangka ikon nombor pemuannya ni atau jawab ke mana tu lalu perintahan tamudo. Ayo nanya. Dari kerana itu nak jadi perintahan ni kerajaan pokok Silang Pangka nama tekini tibono di badan diambo tantak luweh ke buku tersendalu ke rindiang. Sebanyak permintaan kerajaan pokok Silang Pangka nama tekini dalam adat. Sungguh pun dalam adat nama tekini kalau ikat tukuk tambah no bana bantah sampai tamudo kepada ketua. Sampai dinya. Lah. Artinya sampai kita dinya saja di Amba Gadang dan Yun Tinggi semasa Cako teranta di Ambo penita makanya. Bati bono dinya ke buah barino kok kandak abari pinta berlaku artinya abari rela jemaah dinya jemaah 100 guru dan salik kerapatan tengah. Lambat lampisan dia hantun kok lagi ketugak tambah no bana sarang semudo kan iko bana sebenarnya. Yo lah. Tu buah barin dinya du jama pun peneh merasa mantang kasananya. Dah sampai buat perintahan tamudo. Alah. Mas tamudo. Lai. Kita sembah menyembah kepada Allah ketua kembalikan menjadi penitaan tamudo semasa Cako ketua 26 pasal besok. Di hujan pun di panen berasa itu ni gerantang ke sana ke mantun lalu penitaan tamudo. Yo lah. Kalau bana pergi pan suku tamudo kau inan tiba tamudo. Mantang kasanya. Minta. Asam Fatihah. Minta lah mak. Tino sampai kita dengan Cako saja di Amba Gadang dan Yun Tinggi. Sama Cako teranta sampai Fatihah penita makiambo. Yolah. Bati bono diambo Allah membawa berkata bayu jalan bermah pada niat jemaah 100 guru nampai sabondong pulang sampuah surit namanta semara pulai. Yolah. Dapatlah kata dan saya pun datang kata semua pakai sebanyak permintaan kerajaan pokok Silang Pangka kok kandak abari pinta berlaku artinya abari rela jemaah di niat jemaah 100 guru kerapatan tangan mah. Lambat lampisan dia tenantun kok lagi ketukuk tambah no bana besarang tanpa Fatihah. Sekian bana dan tak sampai ke Kambo. Lah sampai mak tamudo. Alah. Rupanya dia mak tamudo kok kato ambo nang sepipi Allah balawikan kok nang sakapal lah pegunungkan. Tumah lah bawa kato bayo jalan bamulah. Allah berdudukan di uriknya lah bersandakan di batangnya artinya bana lah belo kato mufakat sampai kepada nenek mama. Bana sebagai anta kepada ambo kini ko setantang maaf rupanya kandak lebulah tinta lebalaku dek itu pihak salik kini ko. Iyalah. Kemudian daripada itu kata berjawab yang kami menyambut ke dari ambo je terabinya kan macam itu terima temudo. Iya benar. Anda dolai dia ambo kini ko ilmu ia bamakan ko pitu apa pakaikan. Tapi samantang pun baik itu lulih bersalami anyi upinte hilang mencari ke mana. Selamat ada. Tentang perundingan kita. Coba di pencel. Ayo mana teman-teman. Ambo batibukan juga sambah kestan. Lalu kalah. Dek tinggi batang lamu karareh, dek panjang jalan lamu kesampai. Ya gak talalai yang bawa mali angkato kerilah juga pedustan. Padalah. Tumahlah sultan lihat sultan pandangi. Taraduk sambah jutitah nan talewa kepada kami sialik sampai sebondong pulang setampuah. Allah lah di ketengah ketapikan. Bayo kami je mamak bertidur-tidur je semua gadang. Yol. Maka bolehlah jantung dikelupak, bolehlah kato jemu pakai. Rupanya nan ka menjadi polongan nasuk sembungan lidah iyo tetapi di badan diri ambo. Yol. Artinya bana kok tibo di kato ka menjawab gayung ka menyambau sambah ka baulakan titah ka balekokan kato sepatah nak bersabui undiang sebuah nak ketengah ka dari ambo terabitnya. Sungguh ka dari ambo terabitnya stan nan ba ibarat orang mengaji ke mah. Nyampang ko ndak tabakan dia ndak kanai tajwid je tilawah nan panjangnya tersingkitkan tibo disingkit terpanjangkan tersajak tabau lalu lapat batuka je mana ayo bertolong dek sultan menyapu meulangkan jan berdoso kita sebalik stan. InsyaAllah baca dek stan salah senang nak kami simakkan dari siko. Maka ikan boh. Assalamualaikum palupuah batang malapari pucuk menimpo waka jumbai di bawah nak rangka batipuah sungguh pun nambo tagak berdiri bukanlah orang ceriak pandai ubiknya duduk nama simpuah. Kasah hambun kasah biludu batanti bajai tapi beturap je banangan sandaran. Minta ampun nambo ke pengulu nan salirik duduk di tapi saidaran nadok ke tengah je sambah sajo dimuliakan. Pisau sirawi ulu sonsang saruangnya tarikh kayu jati ulunya pangka kayu kamek diambil para cik buah.
Tapi ganta ambo memilang pangulu banyak nan sati tuangku banyak nan kiramai orang gadang banyak nan betua. Mulonyo jalo diserakan karena ikulari nama palun mulonyo kato disambahkan menyusun jari minta ampun. Maka meminta ampunlah hambo daripada pemilangan pangulu malin manti jodu balang di ateh kampek jinih martabat na mempunyai kebesaran di dalam kampuang jenagari. Amma ba'du adapun kemudian daripada itu maka memuji menyanjung memohonkan sambahlah hambo kabake silang nama pangka pekerjaan dan berpokok. Sialah hurang nama hatun pekerjaan jateh rumah nangko ialah hurang cakapan dia pari. Kajirek tabang ramu-ramu inggok mencakam di disaga tada buat lalu ke tanah. Kete indak disanjung namu kadang indak disanjung galah sambah jatuh ke tengah-tengah. Kemano galah dirambahkan kesamak dalam beluka kanailah balam lalu mati. Kemano sambah disambahkan iyo ke pihak yang sepangka rila maaf meriang iyo manyo sebenarnya. Yo terikasan. Di malam semalam nangko hari elok kutiko baya ombak tanang angin salasai hujan taduah kabik pun tarang. Kinilah marawa nambah tuliah kinilah padan nambah ukua. Tibo dijanji ditaguahi karayo dimuliakan maka datanglah kami tidak dipanggil. Allah tibo sepanjang adat tarapak di laman rumah gadang 9 ruang nan salanja kedua balari salita kucia melompek salayang kubin Malayo. Sandi benamo sandi adat tunggak benamo kesandaran pancuang turang alang katabang tuturan labah kenglo. Gonjongnya rabuang membacut timah memutiah di atehnya. Paran gambar si ulangi yang batatah bemego-mego kia benamo batang padi kacino ragam tak sudah. Rawi jadi tukang tabunuh tak dapat meniru lain. Lantai data bak lantai kulit dindiang licin bak dindiang kacau kau juang surambi papek ke tengah raja babandiang. Rangkiang tigo sajaja di tengah si bayau-bayau balanjuang sepanjang musim. Di tepi tinjau lawit penyapu dagang tapasah likida setangka lapa tampek ketenggang orang kampung. Dia orang pihak di siku, orang berbudi elok baso dalam berbudi beradai pulau. Maka disonsongkanlah cara no basa ditinggalkan medan nambah paneh menuju medan nabalinduang. Dibasuh kaki jo cibuak gadang cibuaknya rajo manonggok salalai sesiram maya sajuaklah sampai rungguati. Kan yo de elok tamu di bona yang mulia lek di bodu dua komaha tarapak di tengah rumah. Yo lah. Lah tarapak di tengah rumah ditanai lapia ampa putih tilam basusun bekuliliang. Tikanyo pandan manjalito rikayam manak rando gadih berpakai sekali balun kinilah baru terantangnya. Tak pueh matu memandang langgaman adat perhiasan talabuh tirai langit-langit tirai suto panjang 9 tunggak berpalut kain pun yang kesumbo kasab kamasan. Memandang lalu ke paseret cando camin balampi-lampi takanak lian jupalito tarang malam bat dibasuh kaja cahayonyo bendang nembukan alang-alang. Larak lah kato disimpan jo persambahan supiak setila minah berumah jampe angke dahulu kato bestinah kemudian kato bescapek jo kariban sultan ayo manyo sebenarnya. Ambo.